Hello guys, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. I really appreciate you. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Guys, maske sijongeni unganele. Ke sibone uba basiphathele ntoni. So ke siyojonga manoSithi noTamara naboBridget uba basiphathele ntoni. Sibonile ke kwezi episode zidlulileyo uThemba izigaqa zakhe ezininzi kanjani. Yho, andiyithandi guys indlela nje uThemba amphethe ngayo, amtritha ngayo uBridget andiyithandi. Yonke le nto ayenzayo iyandisinda nje. Akamdizevi shem, akamdizevi uThemba uBridget. uBridget I wish angayikhansela yonke le nto ayoziqalela ubomi bakhe kabutsha. Uthi usajonge le yobuThemba walala nosista kaBridget, kuthi gqi yobulala namanye amadoda ngoku. Uthi usajonge leyo kuthi gqi eyokuba unomntana ona-3 months. Yho, kuningi and uBridget akayidizevi yonke le nto yenziwa ngulo mfana tu. Kode kube nini na bethunana evusa izigaqa lo mfana? Ude akhule nini? Ude ayeke nini zonke ezi zinto azenzayo? And ifemeli yakhe noba iyaziva ke ezi zigaqa zakhe uThemba, ayikho nje into ayenzayo, ayikho. Akathathe responsibility, abamgwebi nje nabo for izinto zakhe azenzayo zingaka. And bona ke into endibona bakhonsentreyithe kuyo yeyoba makahambe ayogqibezela ulobola uBridget. Njani na bethunana kuzo zonke izinto azenzayo? Nicifa uba uzawude solobola uBridget uzawusuka atshintshe, uzawusuka aziyeke? Xa nimjongile nina uThemba khe nimjonga as abantu abadala nimbona i-ready for uba atshate. I mean kaloku umtshato ayo-rehab, ayondawo yoklina abantu abangakwazi ukuziklina, ayondawo yofundisa umntu amakaziphathe ongakwaziyo uziphatha. Uba khange ufunde ukuziphatha usewedwa uzufundiswa ngumtshato uba mawuzikwazi uziphatha. Libala. And ke xa sijonga sithi kasijonge i-relationship kaPhindile noThemba, hayi andiyazi, andifili uba izawulasta le. Sorry guys, le ayizulasta nje. Esi sibini sihlale sisilwa, awubazi noba balwela ntoni kahle kahle eyona nto baxabana ngayo. Mna ngozibonela kwam I feel uPhindile uyamkhomperisha uThemba, mhlawumbi umkhomperisha nefemeli le bekade etshatele kuyo nomyeni le bekade etshatele kuyo. So akametshi, akafikeleli kwesaa standard. So uPhindile uba frustrated and ke ngoku ayikho fair kuThemba loo nto leyo. Xa ingena kule relationship emele ungene ngentliziyo eklini, ngentloko eklini, azoqala i-relationship yenu. Usathwele izinto zalaa relationship aphuma kuyo, hence erhuqe nabo no-sister in law ebafaka phakathi apha. Bayaphi oo-sister in law? Bayaphi ex-sister in law? Because bekufanele uba ngaba ubazisi apha uncokola izinto ezenzeka kwi-relationship yakho noThemba nee-ex-sisters in law. Andiyivisisi mna le nto le. And ke ngoku into ebuhlungu yile yoba abantwana bakaPhindile oEntle bayamazi uThemba and bayamthanda. Izawuba buhlungu ke ngoku xa sekule nto yabo engalungi sekufuneka kungene nabantwana uexplenela abantwana. Yho, hayi andilifini mani uthando uba lukhona phakathi koPhindile. uPhindile andimfili uba uyamthanda nje, andifili uba uPhindile uyamthanda mna uThemba. Ingathi uqhuba nje ixesha okanye akafuni uba yedwa. Uba ebebafakela ntoni ke abantwana kule relationship yakhe? Andimazi bebafakela ntoni, engakhange abafake abantwana. Ngezijolele nje yena angarhuqi abantwana ngoku abantwana baphakathi. Izawubalimaza ke abantwana yona le. Umntu makazijolele ashiye abantwana bakhe ecaleni. Akhange ndibe nayo ke itshansi yobukela i-episode yayizolo. Ndizawuzama xa ndinetshansi ke ndiyibukele i-episode yayizolo. Ndibone nje kwii-shorts kwi-episode esibonisa i-episode ezawudlala. Iifemeli zidibene, ifemeli kaBridget nefemeli kaThemba zidibene zihleli phantsi. I'm guessing bayaqhubeka nelobola. Andiyazi uba yilobola iqhubekela ntoni lena bethunana. My wish ifemeli kaBridget ingathi ingabuyisa ilobola leseyikhutshwe nguThemba, uBridget ayoziqalela ubomi bakhe. Hayi, andiyifuni mna le nto yalo mtshato kaThemba noBridget. And naye uBridget uyatsho into yoba uzawufa yidipreshini
kulo umtshato vele uzawufa idipreshini uba ungaqhubeka utshate noThemba, uza kubulala fi. Andiyazi ke le bithethwa ngutata kaThemba. Ukhona lo mntu athi ufuna uthi angamhlawulisa ngenxa yoba ehamba ngamahlombe enganxibanga. Andikho sure noba nguBridget na kuthiwa uzawuhlawuliswa. Uthi lo athi ufuna umhlawulisa ngenxa benganxibanga engahloniphekanga. Or uyakwazi uhlawulisa abantwana babanye abantu xa berongo, owakhe uhlawuliswa ngubani? Nje begila imikhuba emininzi nje lo Themba wakhe, umhlawulisa nini yena? I-accountability uyithatha nini for izinto ezingakudala ezenza? Uyakwazi uba straight kubantwana babanye abantu kodwa kowakhe akekho straight, akasavuyi kuba kwangoku niyamtshatisa, nimbhizi niyamnyala ngomtshato. Kodwa uyanipruvela on many occasions uba akekho ready for umtshato. I wish ke kuze bakhe bontlale yonke laa manyundululu enziwa ngumntanabo bangawafihli kule femeli. Batsho uba umntana wethu ujola namanye amadoda. Batsho futhi uba umntana wethu uzalisile, unomntana ona-3 months. Ke sibone ke ifemeli kaBridget uba izayivumela na yonke loo nto leyo, because uba bazabe bayifihlile babe barongo kakhulu. Ndizayibukela ke le episode yayizolo xa ndinetshansi and then ndizawuphinda ndibuye. Ndizawuphinda ndibuye nenye i-review. Thank you so much for watching. Mandiyibeke apha le video yanamhlanje. Thank you for watching. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Until next time, ndinithanda nonke. Bye bye for now.